Ya, ia le lofa mare ngalei o le tua i le nei tula o le nei fo yaso. O le aso lona wha le nei o le masina mure o nei tausanga. Masino te sema ua pape nao na patau mai ai e le tua o lo tau sa folau. Ia le soifua manuia ma le ola whawhawina le ola tului. O le pa ia ma le mamalu o si o tatu a tunu pele o Samoa. Le ngata i New Zealand nei, Australia o wa i Amerika, tu e fia matafa e fia o klese iau pong se pa ia ma waiti. Le ngata foi le o le avano o maua ia tu sai foi manisi o tu tuangia o le nei aso. Ai whaftai tene lava i le atua i le ure whaasoa mai. Me se foi o tafar whirangano le sunga le ripule. E whatutu na i nawa ia muni au. Ia awane avano i mātou nei o rau whingaru. E ngā whaftai. Tai pure anga le malo ia me se foi. Ia o le misiona le tātou ala leo. Ia whapenao na whaasoa ina le lalangi. Ia i le ngata le tara le leia Yesu Kiriso me se the Prince of Peace e o chi te talo ia ngare lei whamanuia o mātou te tai umalawa o au na mawhaletua ia so se kāre sio ia i whanau Yesu ia ro whangia e lo mana whamanuia ne tua ia i au tō whinga ma mea lofa o lo wala wina ia i au na pa ia le tua apostolo te rafeta o whaia vangaria o whaife au ma whaia o ngotus pa ia meisi o lau missionare o whai musika o e ngā ruru e tā lai rau whina ngalo le i en whaasoa rau upu ia matua iai le mana o le whaunga e tū mawai le i en whaamaro rosi ai le au whai ngā ruenga e tā lai pēr le whiau o le tara le nei o le malo Yesu. Whaamanuia mai mātou le tua i le nei lava aso lo mātou o di ia whasoani mai na wafie matai o e le nei whaasoa mata no fio mata no mana mata no nganga o nga tonu fo i ro mana fai o ro nganga ia vi ia ro suafa fa fa mangano so matu se fa manuia lo no Israelu ono o Yesu le lei a bene ma bene tatu tu fai tau i le nei fiafi o le lua no fai nga tupu mta ko iva fa wau le tatu tu fai tau mai le vai asolentea i le mtaupuna ai e iwa a o le whai upo e sifurma le tolu si whai i le whai upo e tolu sifurma le tas. Lua no whai ngā tupu mtaupu e iwa whai upo sifurma le tolu e whai upo tolu sifurma le tas. Tua le vaiaso lente atu nei ia nesa whasoa ai le sau le tupu le a mai le malo se epa le tupu fine. Sau e te toi mata ma toi tilo ma toi va ai i le ofo fongia o le tupo Solomona. Ofo fongia o tupo Solomona mai le lava yaso i mafua mai ona o le atua. Mafua mai ona o le atua. Tēnā nā wha wau le tātum tā upo le whangangana o le malo Israelu i le nei fiafi ma le nei aso. Wha wau le ofo fongia o le tupo lea o Solomona. Tupu leo Solomona. Ei le tatou tusi whai tauranga. No le tuan no whai ngā tupu mtau koe iwa. Alo no whai upo e sifuruma le tolu e whai upo e tolu sifuruma le tasi. E lua la vaenga o le vaenga leo tusi pa ia le o le tango e vai ia ile. Tatou wha malosi le nei fiafi o le whai upo e sifuruma le tolu e o le whai upo e lua sifuruma le whao le vaenga mua le na. Ma le whai upo e lua sifuruma le lima e o le whai upo e whai upo e sifuruma le tolu e o le whai upo e lua sifuruma le walu. Lua sifuruma le walu. Vaenga mua le na. A le vaenga lo na lua o le vaenga muli le o le whai upo e lua sifuruma le iwa tolu sifuruma le tasi. O le whai upo e sifuruma le tolu e o le whai upo e lua sifuruma le walu. O le vaenga mua le na o le wha wau lea o le wha iloa mai o le matauti o Solomona le tupu o Israelu. Wha wau lea o le wha iloa mai
ole matautia o Solomona le tupu o Israel pe no faiatu mafua na matautia le tupu lea ele o le tupu ele o le nuku ele o le matautia o ana mea na fai malona poto malona tamai ma mea uma o mea ia failo ai le matautia o le tupu peita ele o ia le mafua anga. It's not because of the King Solomon, his wealth and his reign, his wisdom, and everything. It's not because of Solomon. It was because of Jehovah, God of Israel, the God of the heavens and the earth. Ole tua le mafuanga sa moa ole tua. Tato tuula le la tato tala noa mfaso i le upo le tua le whangangana o le malo Israelu. Tato vava ai baturi matai mea umalava ia. Pei o le amatanga le peo no whaiatu e lua vaenga o le autanga tāwa vai iai. Ia le whai upos fumanatolu e whakatosu maritasi. O le vaenga mua. O le wha wau lea o le matautia o le poto ma le ata mai ma le siri ese. O le tamau a inga o le tupu leo Solomona. Pai umu moe o le whai upo e lua sifun whai upo sumaritolu e whai upo e lua sumarivadu. Ale vaenga lona lua o le vaevaina o le tatum ta upu nei e fiafi. O le whai upu le lua sifun ma le iwa tolu sifulu ma le tolu sumaritasi. O le vaenga lea. Ua maea le taimi o le tupu. Ua maea le taimi o le mae a o le tupu o Solomona. Ua maea le taimi o lona valawina. Ua maea le taimi o le whaamaina. Ua maea le taimi o lona tofina. Ua maea le taimi o lana nufo a inga. Ua maea tuai ma mea umalava whaatatau ia Solomona. The first part of our sharing this evening or this afternoon from the verse or verses 13 to verse 28, I'm going to share about the continuation of the worship of King Solomon. And the second part of our sharing this afternoon is from verses 29, 30, and 31. It's talking about the end of King Solomon's reign. Tala so se tangata lava wala awina le atua pele wala awina le atua so se tangata so I fua lava awa fai se whamtalanga e amatai le tātou porkalame e iai le amatanga e iai fo I lona fai e iai fo I le fai unga o le tangata malona soifuanga, malona ulanga, malana wala wina, mea umalava, usa lava pele nga lue le tangata mole atua, au tangata umanga whai ele tu. E iai o lato tiu te whai, e iai o lato wala o wina, I so se matata, ma so se wala o wina, wa wala o wina ai le soifua ma le ola le tangata. In fact, everyone living in this world, especially nowadays, starting from those days until today, they are called one. They have responsibilities, kings, presidents, prime ministers, leaders, MPs, fathers, mothers, apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers, musicians, and whoever, deacons, lay preachers, I love a tangata. I love a trying at tangata. Yang of Fayatu. Tawa fights from a tananga yamatai to Porcalambe, a fiafi, at a umala. A yaile amatanga, a yanata anga, so if one amareo lango tangata, Marvala wina or tangata. Tato wola I o le bala winga le tua ia Solomon I fai matupolo na nu o Israel. Na nu o Israel lea wat sawa I nei tau sanga masalo a fai na e tau muli mai tato porkalame manisi po I o e whasoa tusi e me tau tusi o tala anga o le nu o le tua
These are the books of the Bible called the historical books. It's talking about the history of Israel. Mai whaitaulanga o se taulanga perfecta sa witupu i sa waya ma le nuu o le atua i whaangasoronga mai o le nuu o le atua mai a ina ua mawai atu tusi a Mose solo mai no le ia matusi a tusi mtusi a i la tau e na whaamawina tala anga o le nuu o le atua tēnā u tātou iai le nei fiafi i le upu o le li i mo oe mao mai tātou umalama. Ta pēran whaita wina o le upo le li. O le fua o le mamafo auro ma rau mai ia Solomona i tau sanga taitasi o tā leni o auro e ono sifulu ma le ono ngafulu ma le ono. A tō foi ma auro a au maia e i la tau na whiwa i e whaatau a tō ma whaatau oa o tupu uma foi o a rapi ma li e pule i le nuu na au mai auro ma a rio ia Solomona. Na whaia le tupo Solomona tari pupuni e lua se lau i auro ma whaasa. Sala la whaina i ta i ono se lau o se keri auro o whaasala la whaina i le tari pupuni. Tari tae tolu se lau i auro o whaasala la whaina i ta i tolu se lau o se keri auro i tari tae. Watu ina atu ai e le tupu i le whale o le wao o le panona. O whaia foi e le tupu le nofoari tele i nifo o e le whane. Wai o whiti ai foi le auro le lei. E ono tūlanga wae whaape whai e wae ai le nofoari i. Ma le mea auro e tū ai ona wae ua whaamawina i le nofoari i. Sai ai mea e whaalango i ai i tūtai tasi o le mea e tia ai. Na tū foi le ona e lua i tawhatafa o mea e whaalango i ai. Sa tū ai foi le ona e sifuru ma le lua. I le tū, ma le tū o le tūlanga wae whaape whai e ono. E le ai se mea whaape e whai ai se tasi malo. E bado sifuru. O ipu inu le tupo Solomona o auro ia ma le ipu tā ua o le whale o le wao o le panona o auro le ia sale ai ni ipu au a Rio o tau whaatau wa ina lava a Rio i ona po Solomona a wā o waa o le tupu na wholau atu ma au na hi ramo i tā sesa na fo i whaatasi tausanga e tolu o waa tā sesa ma au mai ai auro ma Rio ma nifo e le whane ma kofi ma tuki. O sili le tupu o Solomona i tupu o le lalolangi i le mau oa ma le poto lua ngā ma le whaipa lua tolu le whaitawina. Ua sa ili atu fo i a Solomona o tupu o le lalolangi whaalongo i rona poto. Ua tu ina mai e le atua i rona loto si o le atua i mafuanga. E kua dusu marwha. Na taitasi la tau ma au mai lana mea lofa. O ipu a Rio, ma ipu auro, ma ofu, o a upenga, ma mea manongi, o solofanua, ma whaalata, i lea tausanga, ma lea tausanga, every single year. Lua lima. Ta ia Solomona e whaafe o mea tuu ai solofanua, ma kariota, ma au e tie i solofanua, e sifuru afe ma afe e lua. A ia tuu ina i la tau ia ai o kariota, ma Yerusalema whaatasi, ma le tupu. Lua sumare ono, na pule foi o ia i tupu uma, e ngata mai i le vaitafe, ngata mai foi i le nuo Filistia, e o i le tua oio ai kopito, lua sumare fitu. Whaatele ina i le tupu Yerusalema o a Rio o whaapeo maa. Na ia whaatele ina foi o a Rasi o whaapeo suka moru i le whanua mawalalo, lua sumare valu. Na lato au maia ia Solomona o soro whanua mai ai kopito, ma nuu uma. Tāna whaitau rora i o le vaenga i rona rua, o le wha au maina o le walauina o Solomona. Lua sumare iwa. O toi o mea na whaia i Solomona o mea mua ma mea muri, o le tūsia ea i le tala na tana o le perofeta, ma le walauanga a kia o le sailo.
ma le whaalinga ia itu le tangata wa ai hero po amo le atari o ne pata tōsfuru o tausanga i whasfuru whai ai Solomona matupu ia Israelu uma Yerusalema tōsumatasi o na ta oto ai leo Solomona whaatasi mon tama ua tanu fo i o ia i le ai ta vita lon tama ono so loa ai ane ai lea o reo po amo lona atari i e whai matupu o Israel. Hallelujah. Ia, whamanuia le atua. Ia wala le whaitawina o nana whionga pa ia. Ia mai e iatea ia pēr nona vi inga nei maso uma. Ia o i le whaavavau lava a mene. Ia ole tatou tusi whaitau le ngā. Ma le tatou so ina na o le tatou porkalame o le whaunga ngana o le malo Israelu. A pēr ngō whai atu i le nei fiafi. Ia o lea ua whaawau mai lava le matautia o le tupu lea ia o Solomona. Whaawau mai le matautia o le tupu o Solomona. I lona matautia siri ese e mafua mai e se a ona o le atua. E rau kanko e whaikau a kurwhai upu lea luas fulu ma le luas fulu ma le tolu. Sili le tupu o Solomona i tupu uma o le lalolangi. I le mau oa ma le poto. Sa ili atu fo'i a Solomona o tupu uma o le lalolangi e whaalongo i lona poto wa tu ina mai e le atua i lona loto. Lea la u whaawau pēr le matautia siri ese o le oloa ma le tamau a inga pe o le whaitawina le upo le atua ma le poto. Whaipunga e luas fuman tolu le ngok toi whaitawina tu nei. Ia o le whaalongo i le poto tu ina mai e le atua i tongo le loto Solomon. Le vaenga mua ne na o le whaumangana o le malo Israelu i le nei afia. O le tangata poto. Le tangata poto pe o ngā iai pēr tatou pasoa mai lava i nei tausanga whaasau le o ngā tonu pasau e ai o mai whai wina o nei tausanga. O le tangata poto, o le tangata le atua pe o whai atu fwoi le version te atu nei. O le tangata poto, o le tangata le atua. Tamea ninga poto tangata onga o le tangata le atua. God's people are wise people. Why? E se amea leinga poto e tangata because of God. Le ia se mea pe o whai atu le se singa o le knowledge i le vaso ki atu nei mane meta o le wisdom. Le knowledge e adu i whare a onga e umalava a wa o mai tusi, a wa o mai whaia onga, a wa o mai isi, a wa o mai kuakalami whapēnei, a wa i ia le li. A o le poto o le atua, o le matau le i le atua. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. O le matau i le atua, o le amatanga le o le poto wha le atua. A poto la tangata i le poto wha le atua. E kawa umai isi mea umalama. Ai a poto tangata le poto sara lau o le oranga le ni. E ngata ai mea ngā awa oina. Tono le poto a onga, so spare a onga, ma mea uma ke stari ai e ngakaina. Ai a wha wau la le poto le atua. E wha wau i le mea leo. This is a very simple thing to get wisdom from God, or the wisdom of God. It's just to fear the Lord. O le mataku ia Iova, o le tatou mumusu le ke lele winga le upu mataku. O le mataku ia Iova, o le kako mumusu le faise mea. Ele toso le finangalo le tu. So we refuse to do things out of God's will. God's will. That's all in here.
Ik fai mai kala kuspaia. Kako mo musu le fai se pepelo. Kako mo musu le fai se maoi. Tato musu le fai fua se tala o sisi. Tato mo musu le e kuai fua leanga i nisi. Tato mo musu le e kako mo musu foi le fai se mea. Ele o finga ngalo neo ne tua. Nanga o vinga ngalo upu. Hamatia. Hamatia ole fa elengi nga. Ole fa lili winga nga ole upu mai. Ile upu ang sala. Le upu ang sala. Ole sau mai upu sen. Ole upu sen le sau mai upu amatia. Amatia no ngong vinga fa mai. Missing of the mark. Masangi fa mai nai lu tono ang ian be fa pine. E ole talonga le sa masani ne no o Israelu yaso ia. E ile mena poto fu ile fa ngata to le velo te ngai. Velo la e ile le senta. Ia ma me fu ia aru da tafa. Aku saola ne velo le tangata i fu au fu ile le senta. Nongo winga ole na fe. Ola la okay going. You are all right. You are okay. I misila ole makale le senta. But my amatia. Amatia means wa misi ole le senta, wa misi ole le maka, wa misi tato le senta. Nongo winga ole me ne te tau fa matala tu amata i le tato. A fai e misi ma o finangalo le tua. Bo le fai le finangalo le tua. Ilo wola au na mo le li malo soifua nga lue mo le tua. Nongo winga ona wa tato wo ese mai le finangalo le tua. Wa tato wo ese mai i le mea tau nga iai. A tawa fai a toa ma koso fa vave se tala. A fai ka koe soifua ma ona i le o langa ni nei. E o malango. Tangata vala wina le tua pe ngo faku ma kangaka le vala wina le tua. Ai misi la Yesu i le o langa o e ma. Maula na tainga. Misi tatou le seta. So that means we are amatia o se mangasala i tatou. Yang sala tangata malapa mawale o i le inga mai le tua tara le tuspa i. Me o le oti o le tutongi ne o le angasala. A o le ola i whaavavau. O le mea fo ai fua mai a le tua. E a wala i le senta. E a wala i a Yesu ke riso. O tātou li i mo le tātou whaola. O le wahangana le te fia tara noa tuai. Ona. Tātou toi fo i lai i tātou mau ma tātou tusi whaitau ma tātou porkalame. E whai mai. O whaawau le matau tia o le tupu lea. Whaawau le matau tia. Whai mai. O whaalongo mai tangata i le poto. Pai aso ke au kingi, wai unga kuru i lunga e tupu whawhina o se e pā. Ai aru ese mai malona no foa, aru ese mai malona no u, aru ese mai malona no foa, anga malona ele. Ona tamata, ai savali mai, sau se i ai. Wa ai le matau tia rea. Ana ngau whai atu le masugiangi, whamei ua titi mea na tala ina atu. I mea ia wa ova ai ele i tala ina ati. Ole whalongo na ua turi matai mai ai, ma turi mata ngau mai ai le ufi ar tamai tai. E sau se va ai. Nanga ole va ai man whalongo sa boa man sira mai boa mai. Ole whai totoa lea ole loto ole tangata. Ole whai totoa lea ole mawhau ole tangata. Inga ia mawhai o na tui na atu ai lo na tangata i le atua. Tui na atu ai lo na tangata i le mea tau o le tari tonu ma le wha maoni. Whamena le tala tuspa ia. Whamai. Ko wha wau la le tamawa inga ma le poto. Ma le siri ese. E tupu le o Solomon. E maa fua mai isea. Ongo le atua. Ongo le atua. E ana wa uma sau le tupu fafine lea. Leo whai mai. O mai tangata uma le nanolangi. Wa mai le auro, wa mai le ario, wa mai ia solo whanua, wa mai ofu, wa mai nifo, elefane, wa mai manu,
ua au mai whaalata, ua au mai mea umalawa. E au mai se i matangata i le poto o le tangata. Le poto o le tangata. Le tangata o ai, o le tangata o le atua. Pe mwhainga whapea atu se tala i le nei fiafi. Pe ngau whai atu o le tala masani ma le mau masani. Ai wha manatu mai e le nganga pa i o le atua. Ia te oe mau mai tātou umalawa. I le nei taimi o le tātou porkalame. O le tangata poto. O le tangata e whaalongo ma whai. Right? Pe ngau whai atu for the kia ngai. O le tangata poto la. O le tangata e whaalongo i le upo le atua. Ma whai le upo le atua. A whaalongo la maustai oe ma o tusa. Whangangana o le malo i se ra elu i le nei fiafi. O na tātou loa i rola ia o i tātou o tangata poto. O le vaitaimi foi ngei pe o ngofai atu o leu tātou o mai le masina muri muri o le nei tausanga. Ia whape nao na tātou maua le poto o le atua. Maua le ata mai ne atua. E maua le poto, maua le ata mai ne atua. E poto foi au whai unga e whai. E poto foi tātou whai unga e whai. Poto mea uma tātou te whaia. Lea lau o mai no uma. O mai tupu uma, o mai whai mai, o le lesi tupu, ma lesi malo, e sau le waa tai tasi le tausanga, e toro tausanga, ma sau le waa e uka mai au a lio, o mea uma lau. O isi whai mai o mai e fia waai, ma fia mata, ma fia whalongo longo, i le matau tia o le tupu leo Solomona, e o mai ma mea lofa, e o mai ma mea uma lau. Ine whai ona nātou mo. Ele no pako maua tala le whaunga ngana o le mano Israel. Kukura au turo. Tutura au atu ia te oe mau mai tātou umana. Ele ngā o le tupu mai se epa. Toi whai tau i en tau kuranga rea. Tua no whai ngā tupu mtau pui iwa. E mua e tau tau sumatas. Mua e o suma lua le ngofai mano si tuan vasu kia ngei. O le tupu whawhine mai le malo leo se epa. Po le pitonu leo se epa. Sifun male tolu e o i le whaenga le lua sifun male balu. E o mai tupu umalalangi, tangata umalalangi, tai umalalangi. E o se i whaalongo i poto o Solomona. E o se i mai mua i ai, se i tilo i ai, se i saa mai le poto o Solomona. O ngā ure mai nātou i fisosuangi mo i nātou. Ai ao mai tupu matangata i o le lalolangi umai a Solomona. Ele sa vari mai e o mai mea lofai ave a Solomon. E mai mea lofai ave a Solomon. O me ave a Solomon. Se i fa matala atu e Solomona lona poto. Mana tua pe mo fai atu o le poto lava leo le tangata e leo se poto o Solomona a o le poto le tua. Ai kamona e fa matala tala me i le poto le tua. E fia kuri makai mai o e tangata. E fia o mai tangata ia te oe, e fia sāwari wali mai tangata ia te oe, e fia whalongo mai tangata ia te oe. Hei tango i whamatara tala atu le poto le atua. It's not because of us, or it's not. A leo tātou, e leo oe leo a o le poto le atua. Poto le atua e o mai i tangata. E o mai i tangata, e au mai mea lofa mo oe maho mai tātou umanawa. E o mai, o le vai tau foi ni, o le vai tau o mea lofa, fai mea lofa. E mea lofa i le isi, le tasi. Fai mea lofa i tangata o le atua. Fai mea lofa i tangata foi le. E ao ngā mo oe, ao ngā mo lo soifua mo lo langa, o le sa te talo mo oe, o le sa wao ia te oe, o le sa whautua ia te oe, o le sa sosoani ia te oe, ma le sa lofa ia te oe. O mātua, o rautua oi, o lau whai a onga, o lau whai whi au, o au o, me sa tutu atu so swani atu oi. Rea, o mai ni. E le sa vari fua mai tupu ia. E le sa vari fua mai tangata ia. Ai sea, nga lau keiroa. A o iyo, e le foi fua. E le foi fua. Kare whai mai taru tu sipa ia. E le foi fua le tangata. I le upu le tua. E le foi fua le tangata i le upu le tua. O le whamatalanga la le poto le. E le o se poto a maua Solomona i ake ia lau. O le poto le tua. A ave le tua ia Solomona.
o le poto le tu. Ia pe o fai atu. O le whangangana o le maro Israelu ia te oe mao mai tato umbai. Le nei lava fiafi. Ia e maua le poto mai le tu. Tato maua le poto le tu. Aisea. E lo whangia i tato e tangata. E sa ili ai tato e tangata. E fia ai tangata ia tato. E o mai ai tangata e whai mea alofa ia te oe. Ia mawhiso whapenao na whiso soani ai tangata. Pe a whai e te maua ma o maua le poto mai le tua. Tēnā na whai watu tato soa le nei fiafi. Ole mare a lava le mai o le tupu leo Solomon. I lona poto, o lona tamaua ainga, o lona tautia, ma mea umara. Aina i u lava ina u. Ai u lava ina u. Peo na whai atu le amatanga. Solomon, the king of Israel, he was well known because of his wisdom and his wealth and everything. Whainga o man malu, whainga o ngā oka marong whale. Le whai mai. Kei meria. Ere I kau lia mi ario. Ni siriva. Ere I kau lia mi. Te mai wa waku siriva whau tuk e Jerusalem. O pei o whapua ngā ma. Ai whao nganga de auru. Sasa de auru whai airo. Ne ia karipupungi. Sasa de auru. Whai ai sikepu. Sasa de auru. Whai ai ngongo foa. Sasa de auru whai ai whalango foa. Whai ai leong. Whai ai leong e se furuma de lua. Sasa de auru whai ai le. Whai ai mea umalang. Whai mai o angai uma. Auro uma ngai puingi. Auro uma mea uma I tutu. Korona maota mene na whane. Whamakau kia. Tau tia lava. Whaunga ina e ne tuore tangatane. Haru whaunga ngana o le mano Israel. Whape mose taimi ni vai asore. Au kanga koe so atu le vaenga ne. I le whae wina o le. Taimi o le tupo Solomon. Arena o ongo le tatu tu swai tau. Whae mai. O toe o mea na whaia e Solomona. O mea mamana. Ma mea muri. O mea mua ma mea muri. O le tusia ea I le tala na tano le perfecta. Ma le valo anga a kia o le sailo. Ma le whaalinga ia itu le tangata wa ai ia Yeroboamo le atari o ne pata. Tau sanga e whasifuru na tupu ai. Whai ai Solomona ma tupu I Israelu uma Yerusalema. Ona ta oto ai leo Solomona whatasi mo ona ta maa. Wa tanu fo yo ia I le ai a ta vita lona ta maa. No solo ai ane ai leo Rehoboamo ona atari I e whai ma tupu. Uma. O mae. Wa taunu. Wa taunu I lea. Wa taunu I le tau unga. O le whaama ina. Ma le wala awina. Ma le matau tia o le tangata. A pēra stala e wha o matato. Por kalame whaunga ngana o le maro Israelu I le nei e fiasi. Tango whai atu. Ia lava le matau tia o le whaunga ina o le tupu leo Solomon. Au whai o mai le whai unga. O nana au nanga I le maro Israelu. Ia fo ia le matau tia. O le poto, o le tangata, ma le whaunga ina, o le mea lofa le tangata, ma le matau tia o le whaunga o le tangata, ma le matau tia o le ata mai, ma le tele o mea le tangata. E iai ale taimi, e o mai le tangata, I le unga. Aisea, nga so sesira, e iai lona amatana, e iai fo ilona whae ubina. Whae, a uma. Wha mae. Wa mae ale taimi tupu lea. Uma. Kena tusi roi naro tala anga le fast food tau sanga ron no fua ing. Ai iai ngai whai upu ngai. Ai le I maliu Solomona ma teu I le a ai o le tunga mau o na tama. Ai le mena tupu I Nau kanga koe so atu le vai asu fōu. E a pule alofa le tue au lia, whitau I mane avanoa.
yai le meu tupu i. Tau ma tangata ingo ia Yeroboam. Ma le tangata ingo ia Rehoboam. Yeroboam o le atari o ne pata. Tawa pesa o. Pea, tau fai upo ngai. Tau fai kau fai po e dus ma le ipa. Toi o mea na fai e Solomona o mea mua ma mea mori. Wa le tusi ea i le tala o ana tano o le perfecta ma le anga a kia o le sailo. Ma le whaaninga ia itu le tangata wa ai ia Yeroboam o le atali o ne pata. Yeroboam o le atali o ne pata. A mata le whaongaina i le atua o le tangata po le tupu o Solomona le tupu o Israel. Fasawaiai e matau tia o le whaongaina i le atua o le tupu o le Solomona. Ai mwhaingo whapeati ati o e whai wai kaku por kalame a makai kaku whai por kalame muri o le nā mai as fau pe auria i le ola o le nei tausanga. E lei le whai wina o le whaongaina ma le nofo inga Solomona. Ma mafu ai tangata o Rehoboam ma Yeroboam. O Rehoboam o le atali i lo Solomona. Ma wha solo mai e wha wau no fo inga no tama. O Yeroboam o le atali i leo ne pata. O le tangata na tofi Solomon. A leo kanga wha wau ko le vea so fau. Tangata na kofi Solomon. E ngā lue mo ia manone malo i lana no fo inga. A le tangata le o le matua wha maoni ya. Ngā vero i le wha linga le atua. Pe ngo fai atu. Tau kanga ko so atu wha matana atu. Whangangana o le malo Israel o le nawa yaso. I le whingalo whaali mai o le atua. Whailoa mai le atua. Awai mai le atua. Whatasi mai le atua. Whaunga le atua. Sitia le atua. Whamamaluina le atua. Whaawina le atua. Whatamawa ingaina le atua. Whaata mai ina ma whaapoto ina le atua. Le tangata mo lona walawina. Peitai. Ua veringa. Ma mea wai. Wa se ai le whai unga le tupu matatia. Se le whai unga le tupu matatia. Dua la mea la ufukanga close down ai. Ia le tato porkalame o le whangangana o le nang Israel. Ese le toi fuanga o le tangata o tātita. Ainga le lei le whai wina o le soifuanga lue a tātita. Nama kuat makaukia le tala le tuang whaia tātita. So o mai a le whau ma le whau. E ui anga le i whikaui le whai wina o le tangata leo Solomon. Ainga mkua wha maongi le tua le tana whaia tātita. Whai o mai na ngofua inga le atari o tātita o tangata ingoa Solomon. Ele i le lei le whai winga o langa ngofua inga. Na mafua inga koe whaari mai le tua. Koe whai loa mai le tua. I le whaaringa. Na ukanga whamakalakala ki a oe mai Yesu le. Ai lua mea ia pe ngofa iatu. O le tangata wala uwina. E loa a mata. E loa foi whai. Tangata o tātita. Tangata no nganu. O le tangata o Solomon. Whai ua i le kala ia Solomon. E loa a mata. E le loa whai. O le tala le tuspa ia. Ia kako loa a mata. Kako loa foi whai. Tala le tuspa ia. E le o le a matanga. A o le whai unga. A o le ngata ami. Pama o whaftai. Lele. O whape nao na tatou tilo atu. I tumu maunga o le nei tausanga. A lele wa matanga. Tatou wawai atu. I le whai unga o nei tausanga. Tōre pūlo mo whaftai atu. Whaftai atu i atu oe. Sa e loa a mata nei tausanga. Lea foi wa e loa whai u nei tausanga. Waenga mua nā tāwita. Nanga ringo tāwita o le beloved of God. O le pele. Au ka koula ia whainga e whanau. Leke mai boa mai man. Sa e a mata mai o ngā kongo mai wa baka masu posi pa pare mea. Ane ena wo o marike mingi. Wa e whanau marika kupur kalame. Wa lere de iri whai unga nei tupu mtau tia.
toi vava ai toi fotua I lo taia toi fotua I toi nofo mafofau fai u whaleine nei tausanga o ngā ore tausanga fau ngai koe kule I runga toi tui runga koe whapenga koe whamumuru me anufa e o le apostolo na ngari wharenga koe kango I ua whukau koe taule taule ai savali pe rumba me aru pe ru ai sea nga o le tua le mafua anga o mea umana e o I le soifua ma le ola o le bara uina o le tana ta mafa tene lava tai lau upu le tua o macho whalongo ai e meso o tangata e sa whapenao na mai moa ma mata mai e o ta talo ma tapua I mai o nisi fo I ora whapenao na nato mata I se taimi talo I le mana ntusia I la upu e mana e whaasoa ai e mana fo I mātou te whaalongo ai e mana fo I mātou te o e whaatino ma whailau upu e tua a whai I tangata na mata lea fo I u whai upi ia oe whai fo I niso o auna mai le au ngā rurue na a mata au wale ma whai o na whai wina le whai wane nei tausanga I alofangia te whapenao na toi whaatutupu ia rangona fo whaosofia moe ngā ruanga o le manatu fo o le tangata toi fo tuwai le ie le safolau o lona tangata au na ia te oe au wā le tausanga fo o fotua I mai whamanuia Pastor Mike Masara ma le nofo alo ma le ekalesia meso le Global Kingdom TV whamanuia au na uma whamanuia mato ekalesia mato wā inga o wō mai masani whamanuia mai mato to enga le nei aso e ia te oe le vi inga I whaavavau whamanuia Israelu sa boa mato nu uma le naronangi Pafta Yesu amene amen ia lofa tere atu ia te oe Pafta tere lava I lo mafuta mai pafta I lo taro ma lau tapua ai maiso lo whamarusi au mai whamanuia tere atu le atu ia te oe le aso mana o ngā ia e mauti noa o mea umalava e mai le tua o le ar ta mau a inga o le ar poto ma le ta mai mane matau tia o le tangata aua nei ngalo ia te oe mea umalava mea le tua ia whamanuia tere atu le tua o no Yesu amen. God bless you all. Shalom, shalom.